Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, sekaligus selamat hari ulang tahun GBKP, khususna GBKP Runggun Jambi si pe-33 tahunken. Bujur sikataken man Dibata, aminna la bage biasana siban perayan, tapi la mengurangi makna keriahen ukurta, kerina perpulungen i bas ngikuti kebaktin Minggu enda, i rumahta sekalak-sekalak. Janah mari sidengkehken momo i bas wari si sendah enda. Pemena, momo diakonia, enggo idilo Dibata kekelengenta Bulang Putri Perangin-angin sektor Tesalonika arah Bapa, i kinepen i bas tanggal 25 Mei 2020, sitotoken gelah kerina keluarga lampas terapul. Peduaken, sue ras pengelayasi i bas Moderamen, bage pe Klasista nari, guna nutup Pekan Doa tahun 2020 enda, e maka silaksanaken me lakon persadan si badia i bas kebaktin Minggu si reh e, e me tanggal 7 Juni 2020 secara live streaming ntah pe siaran langsung i gerejanta nari. Kerna teknis pelaksanaanna enda, siikuti liturgi si ibabai panditanta, janah silakoken bas jabunta masing-masing, ntah pe silakoken secara bersama i jabu teman sada sektorta si ndeher. Enda merupakan opsi alternatif dikune koneksi internet i rumahta la mendukung. Untuk roti ras anggur si elaken serayan sektor ku tiap-tiap jabu perpulungen. Peteluken, erkiteken gerejanta merupaken salah sada anggota UM, e maka raduken kerina gereja-gereja UM i Asia Afrika ras Jerman, i bas tanggal 14 Juni 2020, kita ngelakoken program UM Sunday, ntah pe Minggu UM, ras sibahan sekali kolekte ekstra guna nampati pelayanen UM enda. Sibarem momo man banta, bujur. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Alu mehamat ipindo kami perpulungen tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 192, ayat si pemena ras si peduaken. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden GBKP nomor 197 ayat 1 saja siendeken. Perpulungen kundul kam. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia si ogeken secara responsoria. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nenampati manusia. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Kekelengen Tuhan, mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Mari ras-ras kita masuk paksa teneng. Kekelengen Tuhan, mari siakuken dage salah lepakta man Dibata, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 362 ayat 1 ras 2 siendeken. aku, alamindu aku bas lepakku, o Tuhan sang sapi. O Yesus sang sapi, alami dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sang sapi. O Yesus sang sapi, alami dosangku. Asa bancina iundang kami perpulungen tedis kam. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Terbuat i bas Joel 2 ayat 28a ras 32a. Kekelengen Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 187 ayat 1 saja siendeken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, idahna kai pe si kuba. Erdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Perpulungen kundul kam. Gundari mari sidengkehken sada pujin i bas kekelengenta tim paduan suara nari. Daler si malem e. Bagen tedeh ateku man bandu, muas tendingku, Tuhan. Kam me gegeh ras kesangapen, man bandu kam aku ernalem, ernalem. Kam me Tuhan harapen geluhku, geluhku muji gelarNdu. Yesus, Yesus, tergejap kekelengenNdu. Yesus, Yesus, Kam si nasa bas geluhku. Yesus, Yesus, tergejap kekelengenNdu. Yesus, Yesus, Kam si nasa bas geluhku. Kam si nasa bas geluhku. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Iogeken kami man banta kerina. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit si isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka Lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Bapa, nande, turang, teman senina, sope denga kita megiken Kata Dibata, mari radu ras kita lebe ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man bandu Bapa i bas wari Minggu si sendah, itemanindu dingen teruhkenndu kami, lit i bas mejuah-juah, dem dame, dem kemalemen ate. Janah enggo sada minggu teruhkenndu kami Bapa, banci kami ras-ras i bas tengah-tengah jabu kami, i bas tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak, guna ersembah man bandu dingen megiken katandu. Ngerana kam arah kemahenndu, gelah ngasup kemahenndu nuriken katandu bagi si ngena atendu. Kam si mpulka pingkel ras pusuh kami, gelah banci iantusi kami sura-surandu i bas kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, Bapa, ngerana dage kam, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Bas Kristus Jesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbah bas wari Minggu si sendah, ogeken kami bas Jesaya 63 ayat 11 seh 14 bagenda nina. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasana arah Musa? Erbelah ibahanna lau lawit, jenari itaruhkenna bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si gera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan si mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna." Tema si sikapken man banta i bas wari Minggu si sendah, emkap itegu-tegu Tuhan bangsana. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami bas runggun Jambi, janah anem gia kita la pulung bagi semalna, tetap denga kita i rumahta sekalak-sekalak, tapi la ngkurangi kerna kerehen Tuhan ras keriahenta ersembah man baNa. Seh pagi silewati masa-masa enda alu penegu-negu ras penemani Tuhan kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, wari sendah tentu lit si dua istimewa, khususna man bandu runggun Jambi. Si pemena wari enda emkap nusurna Kesah Si Badia, ntah pe si igelari Pentakosta, wari pe-50-ken, i ja ndube Kesah Si Badia nusur bagi janji Tuhan Yesus. Maka reh me si nggancihken Aku, nina, janah e enggo igenepi Tuhan arah nusurna Kesah Si Badia. Si peduaken maka wari si sendah, emkap ulang tahun runggun GBKP Jambi si pe-33-ken. Janah kekelengen ni Tuhan e la terban-ban kita. Memang i bas tahun enda, uga kerna nusurna Kesah Si Badia, enda sendalanen ras radu ras kita erulang tahun. Janah memang siidah perdalinen gereja la pernah pulah i bas pendahin Kesah Si Badia. Bage nusur Kesah Si Badia, maka gereja terus berkembang i bas Perbahanen Rasul 2 ras terusna adi sioge i bas Pustaka Si Badianta. Kekelengen ni Tuhan, bage tentuna bas Kata Dibata pe si seh man banta i bas wari si sendah, maka enggo ndai radu ras kita ngoge Jesaya 63 ayat 11 seh 14. Adi siperdiateken maka lit dua dalanna manusia banci ia berefleksi bas kegeluhenna. Si pemena banci i bas kesuksesen. Enggo kenca sikap geluhna, enggo kenca jore geluhna. I je deba kalak ingetna Tuhan, deba ingetna orang tuana, deba ingetna perdalanen geluhna. Uga ia maka enggo banci sukses seh paksa genduari. E maka lit nge pernah tegun bengkila kami, enggo kenca ia ndatken sada jabaten, maka sekali jadi ku Jepang ia. Janah i bas sada bangunen i Jepang, i bas sada bangunen i Jepang, hotel si cukup mejile, maka tatapna kota Jepang ndai, ya, salah sada kota Jepang, Tokyo, janah i je natak iluhna. Engkai? Sebab enggo sukses ia, tapi duana orang tuana lanai lit. Janah tupung ia berefleksi, maka nina i bas ukurna, "Kune min ndai nggeluh denga bapa ras nande, enggo min ndai aku baba ku ingan enda si bage jilena," nina. Enda kesaksinna. Maka kepeken lit kalak enggo kenca sukses, i je ingetna kerina perdalanen geluhna. Si peduaken banci kalak berefleksi i bas kiniseran. Maka tupung ia ngenanami kiniseran, ingetna Tuhan, lit. E maka lit nge kiniseran si erbahanca kalak mulihken ku Tuhan. I Eropah pe gundari siidah, enggo mulai kalak reh terbukana nandangi Tuhan. Labo tanggung lalana gereja enggo tutup Eropah. Tapi bas masa pandemi COVID-19 enda, maka reh teremna kalak, la kepe lit kai pe gegehna manusia tena. Enggo bagi gaya cacing, bagi lanai lit kai pe tempa gegeh manusia ngalaken kecibal si bagenda rupa. E maka mulihken ia deba ingetna Tuhan, ersembah man Tuhan, ngaku dosa man Tuhan. Jadi duana banci erbahanca kalak rebbak ras Tuhan, mulihken ku Tuhan. Subuk banci erkiteken enggo jore geluhna, janah subuk banci erkiteken ia ngenanami kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhenna. Adi sinin Israel enda, maka ia si rusurna kal jumpa ras Tuhan, nginget Tuhan mulihi sanga kiniseran. Ya, sanga kiniseran. Sebab adi sioge Jesaya 63 ayat 7 seh 10, i je situhuna maka uga ituriken Nabi Jesaya, enggo melala kal pasu-pasu Tuhan iberekenna. Enggo tarohkenna bangsa enda i Mesir nari, enggo berena sada negeri, janah seh kal lalana pasu-pasu Tuhan. Negeri e pe igelari negeri sampur dadih ras tengguli. Musuh-musuhna enggo italuken. Ia enggo jadi sada bangsa si isegani i sekelewet negeri Israel paksa si e. I sekelewet Kanaan, isegani bangsa enda. Menaken Raja Daud, bage pe Raja Salomo. Adi sanga Saul, bangsa enda langa ersada. Ia serap-serap denga. Tapi sanga Daud, bangsa enda enggo isegani bangsa-bangsa sekelewetna. Melala kal pasu-pasuna. Tapi kai nina ayat 10, ilawanna Tuhan. Janah ceda kal ate Tuhan ibahanna. Enggo dilawan Tuhan, kekelengen ni Tuhan, ja pe lanai bo lit ingan kesenangen. Ise ngelawan Tuhan, labo lit dame. E maka Israel pe lawanna Tuhan. Erkiteken si e nina ayat 10 bagian B, erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna. Enggo adi Tuhan imbangta, la lit taneh kerah. E maka kai? Ibuangken Tuhan bangsa enda ku negeri Babil. Ya, ibuangkenna, la kal ndube pernah terbayangkenca. Jerusalem bagi jilena enggo pajekkenna runtuh. Rumah Pertoton bagi megahna, bagi jilena runtuh. Adi Dibata lanai jadi teman, la lit ertina Rumah Pertoton. La lit ertina gedung si mejile. Kai pe la lit gegeh bangsa enda adi la kin ia ras Tuhan. E maka ibuang ia ku Babil. Saja i bas kiniseran i Babil enda pe ia berefleksi, janah i je ingetna Tuhan. Maka siidah ndai, bage ia ku negeri Babil, teringet bangsa e nina ayat 11. Teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Ingetna Musa. Ih, perban pengalamenna ndube lit sanga ia ndube jadi budak i negeri Mesir. Lit isuruh Dibata Musa babai bangsa enda ndarat i Mesir nari. E maka ingetna Musa, ingetna lau, ya. Sanga nina lau i ja dage gundari Tuhan si ngkelingi pemimpin bangsa i bas lau lawit nari, si mereken kesahNa si badia man Musa. I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa. Erbelah lau lawit, janah arah e taruhkenna arah lau si bages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Jadi memang ingetna Musa si banci ka mulahi ia, tentuna lit ka min tokoh si banci mulahi ia keri Babil nari, janah ingetna uga Dibata erdahin. Maka i bas Dibata erdahin, salah sada peristiwa uga bangsa enda enggo terjebak i bas perdalanenna seh i Laut Merah. Arah lebe lau, arah pudi enggo reh tentera Mesir. Alu kata si deban, lanai lit dalan pulah. Tidak ada lagi jalan keluar. Lanai lit serpang pulah. I bas lanai lit serpang pulah e, erlebuh ia man Tuhan. Maka i je ibuka Tuhan dalan. Maka terbelah laut ndai nina, arah en mentas bangsa enda pulah ia i bas negeri Mesir. Enda ndai refleksiken ayat 11 seh ayat 12, bage pe 13. Maka nina, arah penugu-nugu Tuhan perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Sebab kai? Enggo pe tertutup dalan, ibuka Tuhan dalan. E maka la kita mamang i bas pengalaman kalak si tek, lit judul, lit lagu sairna, "Ku tahu Tuhan pasti buka jalan. Ku tahu Tuhan pasti buka jalan. Ku tahu Tuhan pasti buka jalan." Kepeken adi erlebuh bangsa enda ku Tuhan, angkatna tanna, Dibata turun tangan. Bukana dalan Laut Merah ndai. Pulah bangsa enda i bas ayak-ayak raja ras tentera-tentera Mesir. Kekelengen ni Tuhan, maka si idah i jenda igambarkenna desken ras lembu igera nina, ibabana bangsa enda tentuna, igera, ibabai, ya. Desken ras lembu igera ku baluren si mehumur. Lembah yang subur, baluren e labo lit tandingenna memang baluren Jordan, ya. Si inget sanga seh mata-mata Israel menyelidiki negeri Kanaan e, seh ia i lembah Eskol, salah sada baluren si mehumurna i negeri Israel. Ikerekna sada tandan anggur, dua kalak ngelanjasa, e ncidahken uga mehumurna negeri e. Mungkin rusur sidah buah anggur i Tiga, i Jambi enda. Tapi mungkin labo pernah idahndu sada tandan, ya, sada tandan dua kalak ngelanjasa. Mungkin kita di sada tandan, sada jari-jari pe banci. Tapi anggur paksa si e ncidahken mehumurna, dua kalak ngelanjasa. Sada tandan, bayangken uga galangna anggurna, uga humurna. Janah em icidahken penugu-nugu Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Itugu-tuguna ia ku negeri e. Kesah Si Badia, adi sioge bahasa Indonesia, maka jelas kal kekelengen ni Tuhan. Ayat 12, 13, ras 14. Dengan tangan-Nya yang agung menyertai Musa di sebelah kanan, menuntun mereka melintasi samudra raya. Mereka tidak tersandung. Roh Tuhan. Enda sendah nusur Kesah Si Badia si peringeti kita wari Pentakosta. Roh Tuhan membawa mereka ke tempat penantian. Jadi, Kesah Si Badia erdahin arah Musa, arah bangsa Israel si babai ia, seh ku negeri perjanjin, negeri Kanaan, si sampur dalih ras tengguli. Bage tentu kekelengen ni Tuhan bas wari si sendah, maka malem kal ateta i bas penugu-nugu Tuhan. Kita pe seh genduari itugu-tugu Tuhan ringan i kota Jambi enda. Mungkin pe labo terbayangken kita, maka kita tading i Jambi enda. Erbage-bage sejarah geluhta, perdalanen geluhta, life story-ta, uga dalan-dalanna maka kita nggo seh Jambi enda. Tapi tah uga gia dalanna maka kita enggo Jambi enda, maka perlu sikejap bagi bangsa Israel itegu-teguna. Ya. Seh maka ia enggo ndatken sada negeri si ipadanken Tuhan. Jadi, mungkin barenda pe labo pernah lit bas pikirenndu, sada paksa aku tading i Jambi, deba kam enggo seh emeritus i jenda. Deba kam enggo erpuluh tahun tading i Jambi enda. Janah mungkin pe enggo Jambi enda kapndu kutandu. Kekelengen ni Tuhan, enda kerina arus sirefleksiken bagi Israel, maka kepeken penegu-negu Tuhan nge. Maka enggo banci kita seh i jenda. Bage pe penegu-negu Tuhan nge, maka enggo banci sikap kegeluhenta. Janah e la pulah uga Dibata arah KesahNa si Badia mbabai kita, enggo kita tading i jenda. Tentu enggo kita tading i jenda pe melala kal nge si nanami kita si pagit ras ntepu, si nggur mon-mon si man alanken, si nggur si man alanken. Tapi penegu-negu Tuhan e si idah, anem gia mungkin bene siakap mon-mon kegeluhenta i bas sada paksa, bereken Tuhan ka kita serpang pulah bagi bangsa Israel ndai. Enggo siakap lanai lit serpang pulah, itegu-teguna kita arah dalan, babaina kita ku balbal, babaina kita ku lau si teneng permalerna. Kepeken bagem refleksi kalak si tek, labo maka bagi ukurna rusur si terjadi, maka gejakna Tuhan. Subuk bagi ukur tah la bagi ukur, kepeken man kalak si nggit gejakken keleng ate Tuhan. Maka i bas tengah-tengah kegeluhenna idahna uga cara Dibata negu-negu ia. Teringet aku Fanny Jane Crosby. Ya, Fanny Jane Crosby enda umur 6 minggu enggo ia pentang erkiteken salah obat. Jadi paksa si e ibereken salah, lit dokter, dokterna biasa, dokter keluarga, tapi ia keluar kota, lit kalak si ngaku dokter, berekenna tambar mata man bayi si baru tubuh enda. Tapi kepeken kenca itetesken obat mata ndai, enggo pentang ia. Ya, umur 6 bulan enggo pentang Fanny Jane Crosby. Ban latihna kap bapana ngukuri anakna si enggo pentang, maka kedungenna mate bapana, umur si nguda denga. Enca mate bapana, ndeharana pe enggo terlunta-lunta, nandena enggo terlunta-lunta. Ya, nande Fanny Jane Crosby enda, janah dungna jadi pembantu rumah tangga. Dungna ban serana geluhna ititipkenna Fanny Jane Crosby ras ninina. Em pagitna kegeluhen. Pentang, pentang ka, bapa mate, nande jadi pembantu rumah tangga. Ia tading ras ninina. Tapi kepeken ninina enda ipake Tuhan didik Fanny Jane Crosby. Ajari ninina enda kerna Tuhan Yesus. Ajarina kerna rende. Ajarina kerna ertoto. Ajarina Pustaka Si Badia. Otak Fanny Jane Crosby enda ibereken Tuhan luar biasa. Lit kurangna matana si pentang erkiteken salah obat i bas masa kitikna, tapi penginget Fanny Jane Crosby si idah lenga lit tandingenna. Kitab Kejadin, Keluaran, Imamat, Bilangen, Ulangen apalna. Kitab Masmur apalna. Kitab Matius, Markus, Lukas, Johanes apalna. Em luar biasana pengingetna. Kitab Kuan-kuanen enda pe terapal Fanny Jane Crosby. Luar biasa pengingetna ibereken Tuhan. Anem gia la erpengidah, iogeken ninina enda rusur pustaka, janah enggo terekam kitik-kitik nari. Janah enggo kenca ia sekolah erlajar not lagu ia. I je dungna kenca ia mbelin, enggo mulai ia si idah erbahan syair-syair. La syair-syair, puisi-puisi, kerna kinitekenna uga Dibata nemani ia. Janah kerina puisi-puisina enda dungna jadi lagu, kekelengen ni Tuhan. Kenca ia beluh erban lagu, puisi-puisi si isuratkenna jadi lagu. Salah sada lagu si isuratken Fanny Jane Crosby arah perdalanen geluhna, emkap lagu si endeken kita rusur. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, Lagu enda terkenal i seluruh doni. Adi bas bahasa Indonesia pe kuakap si inget. Di jalan aku diiring oleh Yesus Tuhanku. Apakah yang kurang lagi jika Ia panduku? Kai nari kin si kurang adi Ia si negu-negu? Em Fanny Jane Crosby, i bas ia pentang, gejapkenna nge penegu-negu Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Ula kari kita si erpengidah, la sigejapken penegu-negu Tuhan. Fanny Jane Crosby gejapkenna uga Dibata mabai kegeluhenna. Uga Dibata mabai kegeluhenna. Seh maka sada wari reh pendeta. Sayang kal kam situhuna hebat nina. Memang hebat Fanny Jane Crosby. Lebih 8.000 lagu karangna. Segedang-gedang geluhku, Yesus Tuhanku, jaminisa. Enda pe tulisen Fanny Jane Crosby, ia si ngarang lebih 8.000 lagu. Bas kitab ende-endenta saja, maka melala ciptaan Fanny Jane Crosby. Tapi sayang kal, kam la erpengidah nina sekali, pendeta reh ku rumahna. Labo sayang pendeta nina. Adi banci pe pindoken aku ateku memang la erpengidah. Sebab ateku ngasa surga pagi aku maka enggo erpengidah. Bage pagi aku enggo i surga, tupung aku iban Tuhan erpengidah, maka tupung kubuka mataku, si pemena kal ateku kutatap, si kuidah, emkap ayo Juru Selamatku. Nina Fanny Jane Crosby, kekelengen ni Tuhan. Maka kepeken genduari kita itegu-tegu Tuhan, seh kita tading i Jambi bage pe runggunta berulang tahun. Pasna kal 27 Mei 1987 ndube ipanteki runggun Jambi. Gundari pas bas minggu enda tanggal 31 Mei 2020, 33 tahun pas umur Yesus, 33 tahun umur gerejanta tahun enda. Enggo kita gundari lit pitu sektor, 270 KK, 42 pertua ras diaken, ras lima pertua diakenta emeritus. Bage-bage kecibalta kekelengen ni Tuhan, tapi enggo taruhken Tuhan kita ras gerejanta. Melala memang pengalamenta ergereja pe bage. Bas runggun Jambi enda, aku pe ndekah daerah perantauan. Termasuk pe ras ketua runggunta kami ndube i runggun Pekanbaru. Niar-niar Pekanbaru. 13 nai bajemna. Pekanbaru si niar-niarsa pas bagi pengalamenndu i Jambi. Melala daerah perpulungenndu si enggo jadi runggun paksa genduari. Enggo melala bekas pendahinndu. I bas si e tentu labo kam mesuna. Kekelengen ni Tuhan. Uga kita banci ras-ras bertumbuh. La terjeng 33 tahun umur gerejanta, tapi uga kita radu ras reh bagesna penandai tanandai Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat. Uga kita banci penandai tanandai Tuhan seh maka reh dekahna kita jadi kalak Kristen, reh dekahna kita bas runggun Jambi enda, reh serina kita ras Yesus si meteruk rukur. Reh serina kita ras Yesus si mediate. Reh serina kita ras Yesus Tuhan si enggo ngkelini kita. Si tuhu-tuhu orientasina engkelengi, engkelengi, mere, mere, labo ia guna dirina, e ka maka i bas Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11, i je igelari kenosis. Allah yang mengosongkan diri, anak menggia ia Dibata, la pertahankenna kedibatanna, nusur ia ku doni enda, seri ras manusia. Em mengosongkan diri, kenosis, la pertahankenna kedibatanna. Guna engkelengi kita, engkelengi kam ras aku, gelah jumpa ia ras kam ras aku. Peserina banta, jadi kepeken kekelengen Tuhan, jadi bas ulang tahun enda uga kita dewasana. Dewasa e kai erti dewasa, mirip ras Yesus. Dewasa e lanai ngukurken diri sendiri. E maka uga kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Reh serina kita ras Yesus, memang bage nge, nindu kekelengen ni Tuhan. Kalak erkandu-kandu adi rusur ras, reh dekahna miripna ia. E maka adi Yesus kin kandu-kanduta, temanta, ia si negu-negu kita bas geluhta enda. Katawari pe tegu-teguna kita, reh dekahna miripna kita ras ia. Sebab perdalanen Yesus e me perdalanenta. Sura-sura Yesus e me sura-suranta. Kai nina Yesus e me siikutken. E maka bas ulang tahun enda, labo cilang kekelengen ni Tuhan, bagi Masmur 90 ayat 12, "Ajarilah kami meligai wari-wari kami. Ya, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, sehingga kami menjadi orang yang bijaksana." Lit empat cara meligai, ya. Ajarlah kami menghitung. Cara menghitung itu ada empat. Si pertama, tambah-tambah, ya. Tambah-tambah. E maka bas ulang tahun enda, ulang tahun 33 tahun Runggun Jambi, tiap wari kita erlajar tambah-tambah. Itu belajar menghitung hari. Kai dage si perlu tambahken? Tambahken kerajinen ertoto bagi kita enggo pekan doa, ya. Tambahken ketutusen erdibata, tambahken melias, tambahken keleng ate, tambahken kerina si mehuli i bas pusuhta, bage pe ras perukurenta. Si peduaken, maka ajari kami menghitung hari-hari. Ajari kami meligai wari-wari. Perlu ka kita erlajar kurang-kurang. Maka la tambah-tambah ngenca, kurang-kurang pe perlu ka kita erlajar tiap wari. Kai dage bas ulang tahun enda si perlu sikurangi? Kurangi merambit, kurangi megurmit, kurangi pelit umpamana. Jadi kurang-kurang, erlajar kurang-kurang ka kita, lit ka si man kurangen. Adi mbuesa kita ngerana sedekah, dikurangi. Adi mbuesa kita mandangi, kurangi. Kurang-kurang. E maka si peteluken, erlajar kali-kali, kali-kali enda dagam erlipat. E maka mamon kita, erlajar kita melipat gandaken kai pe. Aku mamon sanga jalan pagi bage, kuinget bage kubentasi rumah perpulungen e, kueteh ka gua perbebenna, ertoto ka ku pusuhku e. Kubentasi rumahna sanga jalan pagi, pengalamenku e. Bentasi rumahna e, kuinget ka perbebenna, sanga aku erdalan e pe Tuhan, bage perbebenna, sampatilah ia Tuhan. Erkali-kali, jalan pagi dat, hubungen ras Tuhan pe dat. Ya. Bage tentu maka erkali-kali enda sambil menyelam minum air nina bahasa Indonesia. Erkali-kali. Adi uga pe umpamana nge-SMS kita, ma ulin si mejile. Adi uga pe kita nge-SMS, or adi uga kita umpamana perban Facebook, umpamana perban status, ma ulin status te membangun, erkali-kali. E maka si terakhir, erbagi-bagi. Jadi tandana lulus kita ertambah-tambah, tandana lulus kita erkurang-kurang, tandana lulus kita erkali-kali, memang si peempatken e kuncina. Erbagi-bagi, erbagi-bagi. Jadi kai kin si ibereken Tuhan man banta, si lebih pasti e guna kalak si deban. Deba. La man banta ngenca kekelengen ni Tuhan. Si titipken Tuhan e kepeken maka lebih banna man banta, gelah e deba sibagiken. Maka tandana kita lulus si telu, erbagi-bagi e. Maka adi pelit denga kita segundari, tandana lenga lulus kita meligai wari-wari. Lenga sigejap keleng ate Tuhan, lenga sigejap pernegu-neguna, maka ngeskes denga si cikep umpamana. Apa nari kak masa pandemi COVID-19 gundari. Maka nterem kal senina turangta, ingetna ise si man sampaten. Kerina memang kita menderita, tapi tentu si gegeh-gegehen. E maka bas masa kita enggo 33 tahun runggunta, sicidahken kedewasan runggunta, uga kita banci pe erbagi, subuk secara pribadi, keluarga, bage pe secara runggun. Adi kai kin si banci silakoken gelah em erti gereja, visi gerejanta pe, maka GBKP aron Dibata si maba pasu-pasu man doni enda. Em tentu pe jadi perayakenta i bas ulang tahun enda. Jadi bagem bapa nande turang teman senina, kami moderamen GBKP, i bas kesempatan nehken kata Dibata enda pe ngataken, selamat ulang tahun man bandu kerina. 33 tahun Runggun Jambi, terus melayani Tuhan, terus mereken si terbaik, janah terus setia man baNa, seh maka Yesus pagi reh, malem ateNa ngalo-ngalo kita kerina kalak si setia i bas tengah-tengah kegeluhenta erdibata. Tuhan si negu-negu kita, Tuhan si babai kita, seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si enggo begi kami. Pasu-pasu kataNdu, jadi gelemen man kami i bas nusurna Kesah Si Badia. Bage pe bas 33 tahun runggun Jambi enda enggo itaruhken seh tugu-tuguNdu. Enda pengarapen kami, Bapa. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen, asa bancina iundang kami kam tedis. Seh kita ku bas pengakun kiniteken. Kekelengen Tuhan, mari siakuken kinitekenta radu ras kerina kalak si erkiniteken i bas doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tegelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, kundul kam. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 420 ayat 1 saja siendeken. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dengkeriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Kekelengen Tuhan, seh kita ku bas pertoton persembahan bage pe pertoton syafaat, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Bapa kami si melias, si gejapken kami tetap uga keleng atendu nandangi kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas paksa enda, iberekenndu denga kesempaten man kami, guna banci beribadah, aminna pe lenga bage semalna Tuhan, ilakoken kami ibadah kami secara online i bas GBKP Runggun Jambi enda terkhususna. Bage pe Tuhan, ngarap kami, i bas ibadah enda banci menyenangken hatindu, banci mempermuliaken Kam i bas ibadah si nilakoken kami. Bapa, i bas paksa enda ipenangkih kami doa syafaat kami man bandu. Terkhusus ertoto kami man kekelengen kami si paksa enda lit i bas kelemahen tubuh. La ibelasken kami gelarna sada persada, Bapa, tapi tek kami tangkas man bandu kerna keberadaan perpulungenndu si lit i bas kelemahen tubuh. Angkatkenndu sakit penakitna, Tuhan, gelah kekelengenndu enda pe nggejapken gua keleng atendu nandangi ia, janah I bas keberadaanna pe tetap ia ngasup ngataken bujur man Tuhan. Endesken kami kerina perpulungenndu si lit i bas kelemahen tubuh ku bas tanNdu. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto ka kami kerna perpulungenndu si lit i bas perbeben si mberat. La ibelasken kami enda pe tangkas man bandu kerna pergumulen perpulungenndu. Enda iendesken kami man Tuhan, temani ia, la ia kote erkiteken igejapkenna Tuhan si nemani ia ngadapi perbeben kegeluhen enda. Tek ia, Tuhan si mereken serpang pulah i bas perbeben kegeluhenna. Iendesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu, tetap ia ermeriah ukur, tetap ia muji ras mempermuliaken Kam i bas keberadaanna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto ka kami erpengendes man bandu, kerna keberadaan kami i bas paksa enda si lenga lepas i bas COVID-19 nari. Bapa, tek kami Tuhan, i bas pandemi si bagenda rupana la itadingkenndu kami, iberekenndu gegeh man kami guna ngadapisa. Tek kami Tuhan, Kam si mereken sukacita tetap man kami, aminna terbatas denga kegiatan kami erkiteken pandemi enda. Iendesken kami man bandu gelah tetap kami megegeh, tetap kami erpengendes man Tuhan i bas keberadaan si bagenda rupana. La lupa kami ertoto asa bancina Tuhan, Kam si mereken serpang pulah man kami, terkhususna i bas negara kami bage pe secara umum bas doni enda, gelah banci ndatken sada solusi guna ngatasi pandemi enda. Tuhan, mekuah atendu, sampati kami. La lit gegeh kami, la lit kuasa kami. Tapi ketika kami berserah man Tuhan, tek kami Tuhan si erdahin, Tuhan si pengasup kami guna ngadapisa. Enda pertoton kami, Tuhan, iendesken kami, gelah Tuhan si tetap mereken gegeh kengasupen man kami ngadepi kondisi i bas paksa enda. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto ka kami kerna perpulungenndu si paksa enda, sada minggu si reh enda, si berulang tahun pribadi, bage pe ulang tahun perjabun. Ngataken bujur kami man Tuhan, si enggo mbereken pertambahan umur man kerina kekelengen kami enda. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa, terlebih kekelengen kami enda, igejapkenna gua Dibata nemani ngarak-ngarak ia i bas pertambahan umur si tetap iberekenndu man kekelengen kami enda kerina. Sehat-sehat ia kerina, ngasup ia ermeriah ukur i bas nggejapken keleng atendu bas kegeluhenna. Iendesken kami kerina kekelengen kami si lit i bas minggu enda, lit i bas berulang tahun pribadi bage pe ulang tahun perjabun. Bapa si melias, i bas paksa enda pe, erpengendes kami man bandu kerna pelayanen gerejandu, terkhususna Gereja Runggun Jambi sada minggu si reh enda. Kam tetap si nemani kami, Kam tetap si ngarak-ngarak kami, kerina majelisndu, gelah banci kami ngukurken kai si mehuli i bas pelayanen gerejandu, janah pe kai si bere banci iban kami guna perpulungen Tuhan, ipengasupndu kami kerina majelis, ersada arih kami, sehat-sehat kami i bas ngelai Kam. Iendesken kami kerina kami ku bas tan Tuhan, kerina majelis Tuhan, iendesken kami i bas tanNdu saja, Bapa. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, khusus kami ngataken bujur man Tuhan, i bas tahun enda, i bas bulan enda, enggo ka seh usia GBKP Runggun Jambi si pe-33-ken tahun. Bapa, iendesken kami tetap gereja kami ku bas tanNdu. Ngataken bujur kami enggo arak-arakndu 33 tahun gerejandu, janah enda pe ku lebe enda iendesken kami man bandu, tetap kami erpengendes man Tuhan, tetap kami erpengarapen man Tuhan, janah tek kami, Tuhan, Kam tetap erdahin guna kiniulin gereja Tuhan, janah terkhusus pembangunen gereja si paksa enda idalanken kami. Tek kami pe, Tuhan tetap erdahin pembangunen gereja banci tetap berlangsung i bas penyertaan Tuhan. La kekurangen dana kami, erkiteken tek kami, Tuhan kap si ncukupken kerina. Bujur Bapa, Tuhan erdahin, Tuhan erkuasa i bas gereja GBKP Runggun Jambi si paksa enda enggo berusia 33 tahun. Bapa si melias, i bas paksa enda pe la lupa kami ertoto kerna serayanNdu si enggo ngendesken katandu man perpulungenndu, khususna man kami Runggun Jambi paksa enda. Iendesken kami kerna kekelengen kami, Pendeta Bangun mergana, Kabid Pembinaan i bas Moderamen, si enggo mereken katandu man kami minggu enda, gelah pelayanen pendetandu enda pe tetap iarak-arakndu, Bapa. Pakekenndu ia i bas pelayanenna, tetap ia ermeriah ukur, janah pe terkhusus kesehatenna Kam tetap nambah-nambahi. Janah pe kerna keluarga, Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhen keluarga pendeta kami enda. Iendesken kami pendeta kami enda ku bas tan Tuhan. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe enggo ka iendesken kami persembahen kami. Erpengendes kami man bandu, Tuhan, Kam si masu-masu persembahen si enggo pepulung kami, gelah persembahen pe si enggo pepulung kami banci ipakeken gerejandu guna ngelakoken pelayanen si lit, janah pe Kam si tetap masu-masu rejeki kami, Tuhan. Tek kami i bas Tuhan kami berkecukupen, janah tetap banci ngasup mere man Tuhan. Bujur Bapa, endam pertoton kami, iendesken kami man bandu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, asa bancina iundang kami tedis kam. Seh kita ku perpadanen man Dibata si ogeken secara responsoria. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, mari sipepaguhi perpadanenta man Dibata, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 273 ayat 1 ras 2 si endeken. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perawasndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Pake tetap min pedahNa, e me kap senjatanta. Kune lit percuban nderpa, tentulah kita mampat. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Kekelengen Tuhan, seh kita i bas belasken pertoton Tuhan. Mari radu ras sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sinar mentari pagi berubah menjadi kelam menghitam. Permasalahan dan pergumulan tetap akan selalu datang, mencari orang-orang yang tidak berteguh hati, hanya untuk merusak diri. Ku termenung kala senja. Pada siapa kami meminta pertolongan? Senyum pun tak bisa kupaksakan. Hanyalah tetes air mata menemani duka. Tuhan, ulurkanlah tangan pengasihan-Mu kepada kami, dan berikanlah pertolongan kepada kami, agar kami tidak berputus asa. Di kala kami terguncang di dalam pencobaan. Kekelengen Tuhan, puji Tuhan, kebaktinta enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe ikataken kami, selamat ulang tahun GBKP Runggun Jambi si 33 tahunken. Dibata si masu-masu kita kerina. O Yesus.